Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jom take 5. Kita sembang tentang senaman. Okey, ramai yang bertanya tentang senaman apakah yang terbaik untuk perut. Jadi umumnya saya lebih percaya bahawa semua senaman bagus untuk perut. Sekiranya kita memang mensasarkan untuk perut, kan? Saya bagi contoh, kerana sebelumnya kita telah berbincang tentang jenis-jenis senaman, kan? Ada senaman aerobik, senaman bebanan, senaman regangan, kan? Jadi saya bagi contoh senaman aerobik. Katakan kita berjalan, berjogging, berlari ataupun bersenam aerobik, kan? Jadi sebenarnya pada masa kita melakukan senaman tersebut, kan, lemak dibakar sebenarnya, kan? Ataupun kalori dibakar, bergantung kepada intensiti kita, kan? Sekiranya kita melakukannya pada intensiti rendah ke sederhana, maka bahan bakar utamanya pada waktu tersebut adalah lemak, kan? Dan sekiranya kita melakukannya pada intensiti yang tinggi, contohnya kita melakukannya secara seperti senaman high intensity interval training, kan? Kita melakukan senaman aerobik yang begitu rancak, yang tinggi intensitinya, kan? Jadi pada masa tersebut, kan, bahan bakar utama ataupun sumber tenaga utama pada masa itu adalah mungkin bukan lemak, tetapi glukos, kan? Glukos. Walau bagaimanapun, kan, lemak tetap juga akan digunakan sebagai bahan bakar, kan, pada waktu kita tidak melakukan senaman tersebut, kan? Jadi umumnya kita katakan bahawa semua senaman, kan, akan melibatkan penggunaan kalori, kan, dan bergantung pada intensiti pada waktu kita melakukan senaman, apakah bahan bakar yang utama, sama ada lemak, glukos, kan, ataupun sebagainya, kan. Dan itu tentang senaman aerobik, kan. Okey, ini pula adalah senaman bebanan untuk perut, iaitu sit up, kan. Dan perhatikan ada 5 poin yang saya akan tekankan di sini. Yang pertama, perhatikan kedudukan tangan. Okey, tangan kita boleh berada di atas lantai seperti ini, kan, dan dia akan bergerak selari dengan pergerakan badan kita ke atas dan ke bawah, kan. Okey, alright, kan. Dan sekiranya kita mampu, kan, tiada halangan, kita boleh letakkan tangan kita di atas peha dan dia bergerak selari juga, kan, dengan pergerakan badan kita ke atas dan ke bawah, kan. So kita boleh pilih sama ada tangan di atas lantai ataupun tangan di atas peha, dua-duanya boleh, kan. Dan sebenarnya kalau kita mampu, kan, kita juga boleh meningkatkan bebanannya dengan cara meletakkan tangan kita di kepala, bukannya menarik kepala, tetapi hanya meletakkan saja, kan. Dan tujuannya adalah untuk meningkatkan bebanan sebenarnya, kan. Okey, jadi ini sebenarnya adalah versi yang paling sukar berbanding dengan yang pertama dan kedua tadi, dan ianya adalah pilihan sebenarnya. Dan poin yang kedua, perhatikan jarak angkatan kepala dan badan itu hanya sedikit saja dari lantai sebenarnya, kan. Tidak perlu kita angkat kepala itu sampai ke lutut kita sebenarnya, so tidak perlu, kan. Cukup sekadar itu sahaja sebenarnya. Okey, kenapa kita tidak perlu bangkit sehingga ke atas tadi, kan? Okey, sebabnya adalah kerana, kan, otot abdomen kita ni, kan, otot perut kita ni, dia aktif, sangat aktif semasa peringkat awal kita bangkit tadi, kan. Bila kita dah sampai ke atas, sebenarnya kalau kita rasa dia tidak lagi sangat aktif bekerja, kan. Jadi berbalik kepada tujuan asal kita tadi, sebab kita target untuk otot perut, maka memadai kita bangkit setakat itu sahaja, kan. Okey, poin saya yang ketiga adalah kita jangan fixkan kaki kita ataupun kita minta seseorang untuk pegang kaki kita supaya dia tak bergerak semasa kita buat siap. Kenapa? Kerana kalau kita fixkan kaki kita, kita tak bagi dia bergerak, kan, maka sebenarnya fokus aktiviti otot kita telah berpindah daripada otot perut ataupun abdomen tadi kepada kumpulan otot yang dipanggil sebagai hip flexors muscle, kan, kumpulan otot-otot di peha kita ini tadi, Jadi sebab matlamat kita, kan, untuk perut ataupun abdominal muscle, jadi sebab itu kita tidak perlu fixkan dia. Jadi dengan itu kita dapat mengawal supaya hanya otot perut sahaja yang diarahkan untuk menjadi penggerak utama. Jadi seolah-olah macam perintah kawalan pergerakan perut.
Okey, dan poin yang keempat adalah sepanjang kita melakukan senaman tadi, sit up tadi, pastikan kita terus bernafas. Ya, kadang-kadang bila shock sangat kita bersenam ataupun buat sit up ni, kadang-kadang ada yang terlupa nak bernafas, kan? Okey, inhale, exhale, kan? Seperti biasa, jangan lupa, kan? Kerana kalau kita tahan nafas, kita akan melakukan senaman bebanan ni tidak elok. Dan yang kelima, poin yang kelimanya adalah ialah senaman juga, senaman perut juga, kan? Tapi kalau kita berbicara tentang perut ini, rasanya ada baiknya juga kalau kita merenungi satu sabdaan Nabi SAW berkenaan dengan perut ini. Jadi merujuk pada kitab ini. Rasulullah SAW bersabda, maksudnya tidaklah seorang anak Adam memenuhi satu tempat yang lebih teruk dari memenuhi perutnya, kan? Cukuplah bagi anak Adam makanan yang boleh menegakkan tulang belakangnya. Jika boleh lebih dari itu, maka sepertiga untuk makanannya, sepertiga untuk minumnya, dan sepertiga untuk nafasnya. Riwayat Ahmad, At-Tirmizi, An-Nasa'i dan Ibnu Majah, kan? Masya Allah, begitu sekali Islam menjaga kesihatan umatnya, kan? Jadi semoga perkongsian kita pada hari ini dapat memberikan manfaat kepada kita semua. Akhir kata, stay safe, stay at home, kita jaga perut kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.